เอ้าลืมเปิดไมค์สวัสดีทุกคนนะคะ Okay, everyone. I assume that you know why we're here, right? I've checked the perimeter. The coast is all ถือ clear. ปืนด้วยทันเช็ค And it's ถ้า time. งั้นก็ได้ละ Time to shop for the latest fashions at Chioria Boutique. Huh. สวัสดี Don't you ทุก think คน something ค่ะ sounds a little off about that line? Yeah, this is Chioria Boutique that we're talking about. I feel like we need something that sounds, I don't know, a little more extravagant, maybe? We'll have to Yeah. talk about it later. The lights have been turned on and the audience is already here. The program is starting. Oh, hi. Welcome to the Genshin ถุงข Impact นมลง version 4.3 special program. เอ๊ะ special โปรแกรม As you can see, our show is เอ้ย sponsored by 4.3 Chioria Boutique, one of the leading fashion houses in Fontaine. ผู้ But นำด้านแฟ before ชั่น we go any further, let's take a moment to watch ถ้าอย่างนั้น the MC ควรมีสกิน 4.3 ได้ trailer. แล้วนะ Camera operator. That can be a pretty technical job. Are you really up to it? อุ้ย Wait, you put no thought into finding a good camera angle, and the characters weren't in the shots. And positions, everyone! Nice to meet you. I am Navia, the president, leader, commander-in-chief, executive director, อ้าว and อย่าใส่แว่นด้วย boss น่ารั of กดี Spina di Rosula. สวัสดีค่ะคุณซูซี่ Hey there! And fellow อุ้ย warrior, ดาบล้อหรือว่า fire! ดาบใหญ่หรือหอกอะแต่ดาบมันขวานเลยเมื่อกี้ All right, cameras will start rolling as soon as the อุ้ย set เรา is เป็น done. ตากล้องเหรอ Arena's really kicking things into gear as the director. Who Props and comes out? lighting set the scene. Actors can get their makeup done. Extras go over Wait. your positions. ตัวใหม่เหรอ Get the clapperboard. Actors to your position. Like อายาโตะมากับอายากะเหรอ action. Enough, น่ะ villain. จริงด้วย Pay อายา for กะ the death of our mother. You're just as naive as เฮ้ย her. มาสอง Did คน you สวัสดี really ค่ะ think คุณจิน Two muskets would be enough to defeat me. Your crimes are evident. แกไม่มีสิทธิ์โตใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้หอกนะ ยาว อ๋อ หอกพีพี Drop your weapons. เราซะ Justice will prevail. จำนนต่อกฎหมาย Not bad. The actors' Really? emotions were all on point. Let's keep that take. We'll move on to the next scene. ไป next scene เฮ้ย น้องโย Did you really think you'd get away? Shavra อ๋อ is อีกซีนหนึ่ง You เหรอ can keep your Mora, and you can go to hell. อ้าว น้องโยฉัน กลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้ว That was beyond mesmerizing. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. คือดาราตอนนี้หลักๆมี4 คน The ใช่ไหม kind of waves that drown people. น้องคน I นี้ mean, the good ก็น่า kind จะ of waves. เป็นด้วยปะอุ๊ย อันนี้เราใส่โค้ดได้ปะเนี่ยใส่ก่อน จะทันไหมเนี่ย อุ๊ย กดผิดอัน D5 L V T M 6อุ้ยโอเค สวัสดีค่ะ คุณธนิตเหรอ เราอ่านถูกปะอ่านผิดบอกได้นะฮะ Welcome back to the version 4.3 special program, everyone.
I'm Sarah Miller Cruz, the ดารา voice of สาวหลาย Lily, ท่านเลย and today I'm joined by Hey everybody, I'm Brenna Larson, the voice of Navia, president of the Spina di Rosula. And I'm Erica Lindbeck, the voice of Chevres. Yay! Oh my gosh, I'm so excited. This is the first time we've had you two on the special program. So excited. It's so great. Okay, so actually, we have a tradition on the program where we all get to sing everyone a little song. เดี๋ยวนี้คือแซกไม่ค่อยมาเนาะ Hey, nice try. I've seen the special programs before. You don't want to sing a song? ไม่มา 2-3 แพทแล้ว I ก็ love song about Listen. Genshin. No. Genshin Impact. No. Okay. Back to business. Back to business. ก็ Okay, like we mentioned. แสดงว่าจะมีแค่เนื้อเรื่อง So เนื้อเรื่อง while ไอ้ we're นี่ sharing content from version ใช่ไหม 4.3, เนื้อเรื่อง I also wanted to get event some inspiration เนื้อ from เรื่อง commercials for หลัก boutique. จบไปแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรคืบ Yeah. ต่อไปแล้ว And speaking of new content, we can't have a new version without introducing some new characters. As you already saw in the trailer, Navia and Chevres will be our มี new ตัวละครใหม่เข้า playable มาแต่ว่าไม่ได้เข้าแพทนี้อีก Uh, เปิดตัวละครใหม่ I'm sure many of our viewers are already familiar with Navia after seeing her throughout Fontaine's Our Conquest. But who is Chevres? Who indeed? Other Fontaine characters have already mentioned Chevres before in their voice lines, but Chevres will finally be making an official appearance in version 4.3. I'm so excited! Exciting. Oh, by the way, what do you think of letting one of our characters from the new version take the lead role in our commercial? Oh, well, I mean, if we're shooting a video for Chioria Boutique, then I think Navia would be an เรา obvious ตัวนี้ choice. ที่เหมาะที่สุด After แล้ว all, Navia's clothing was designed by Chiori herself. Wait, Erica, that was actually a really natural sounding product placement for Chioria Boutique. สวัสดีค่ะคุณครู You're amazing at this. I know it sounds like product placement, No. but Chiori really was the designer who created Navia's outfit. Next, let's have a look at her fashion show. Ooh, and by fashion show, we mean her character showcase. I always say that showcase. blind optimism isn't the answer. If you want a bright future, อันนี้ตัด you ท่า have พัก to แน่เลย go out and seize it with your own two น่า hands. จะเป็นดาบใหญ่แล้ววะเพราะท่ามันเหมือนดาบใหญ่ This one's got your name on it. A proper send-off from the Spina with love. อันติน่าจะเป็นดาเมจสกิลวีคืออันไหน Sorry, วะ can we take a moment to appreciate how perfectly Chiori Skill customized E Navia's คือยิง clothes and ล่มออกไป accessories เหรอ to reflect her personality? She clearly pays a lot of attention to the small details. Erica, I love how seriously you're taking the sponsorship. It's really great. Important. While we're on this topic though, Navia's parasol seems pretty interesting. On the outside, it looks like a delicate accessory used to block out จ the ริงๆก็มี sun. ตัวละครที่ถือปืนนั่นนู่นนี่ แต่ก็ปืนก็เป็นแค่สกิล Secret firearm that can be used to ward เขา off ไม่เพิ่ม enemies at a moment's notice. It's ที่แบบ elegant ยิง and ปืนตลอดเว fierce ลา all at once. Just like Navia herself. Exactly. Even when it comes to her enemies, Navia is not the type to eschew basic etiquette. So she เป็นรูป prefers to ดาบใหญ่ maintain appropriate ดาบใหญ่ distance ร้อย while ปืน in แล้ว combat. While using her สวัสดี elemental ค่ะคุณส้ skill, ม Navia opens her ดาบใหญ่ gun อาวุธ barrel ประจำ and ตัว fires ขวา multiple Rosula shard shots that can pass through opponents, dealing geo damage upon a ส successful กิล E strike. ชาร์จได้ For a period of time after using her elemental skill, Navia's normal, charged, and plunging attacks will deal increased damage and become infused with the power of Geo, which cannot be overridden. Now, when Navia's in combat, there are these little markings around her that look like bullets. Now, มี wonder ส if แต็ก that's ด้วยเหรอ some sort of ammo หรืออันนี้ for คือ the สแต็กจากอาวุธ gunpowder? วะ Yeah, yes, you guessed it. When a character in the party obtains an ไม่ได้อ่าน elemental ข้างล่าง shot เลยอะ created from the crystallized reaction, เกิด Navia เป็น will พยา gain ตกหัว crystal shrapnel charges. Navia will consume these charges after unleashing her elemental skill. Her skill damage increases with the number of charges that she's accumulated. Oh, okay. So you're saying that Navia's elemental skill becomes more powerful if she works together with other characters in the party to trigger the crystallized reaction. Yes, exactly. Okay, great. Navia's สแต็กเหมือนเก็บ elemental กับ verse จาก calls โจมตีธรรม forth ดาเลย the Rosula Dorata Salute, which unleashes a massive bombardment on opponents in front of her.
periodically dealing geo-elemental damage. I should also mention that Navia will accumulate crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes enemies with the Rosula Dorada บวกอีกประมาณ 5-6 Ooh, now that อุ้ยเกิน salute is น่าจะ spectacular. 10 ปะ That's awesome. อุ้ย I อัน heard ติ that นาน the Spina Rosula likes to perform firearm salutes before important อันตินาน negotiations. You know, as a way อัน to ติเหมือน celebrate อายากะ แน่เลยอะ success. เอ้ยไม่ Don't ใช่อายากะดิ misunderstand, you guys. It's not an intimidation tactic. การ at ยู all. เหมือนการยู Okay. Yeah. น่าจะมี I วง guess, อ I ยู่ guess ปะ that's just the Spina's สุ่ม way ตก of ในวง showing หรือเปล่า respect แต่มัน in ไม่เห็นวง their เลยว่ะ own way. Yeah, totally. Not intimidating at all. As the president of หรื the อว่า Spina สุ่มตก Rosula, ตัวที่ใกล้ Navia is always trying to collect the latest intel by exploring all corners of โอเค Fontaine. When Navia is dispatched on a 20-hour expedition in Fontaine, rewards gained will be increased. Okay, so we just mentioned that Navia is the president of the Spina di Rosula. So I think we should bring up Spina's contributions to averting Fontaine's prophesized crisis. I mean, it was all thanks to Navia's leadership. Exactly. Some people even lost their lives during that disaster. I'm certain that those events weighed heavily on Navia, but she remained tough and committed to leading the Spina. Yeah. And while we're on the topic of Fontaine's crisis, though the prophesized dangers are over, the town is probably still busy rebuilding everything, right? I bet Navia's gonna be occupied with that for a long สวัสดี time. ค่ะคุณไอ Oh, definitely. That's something that travelers will be able to see for themselves. Navia's story quest, the Rosa Multiflora chapter, will become บ available ทแห่ง in กุหลา version บป่า 4.3. มี The เนื้อเรื่องข Spina องตัว will เอง be นะ working diligently to rebuild Poisson. Though repairing the houses will be straightforward, the emotional distress may be much more difficult to address. If you're curious about how Navia and her crew are going to proceed, then be sure to check it out. Ugh, I'm so excited! Yeah, me I'm too. looking forward to seeing what happens. Okay, so now that we've introduced Navia, it's time for Chevres to be in the spotlight. Okay, ลอง I ชื่อ know อะไรอ่ะ since she's a newcomer, you ชื่อดูอ่าน probably ยากจัง can't wait to learn more about her. So let's get right into it. Okay, how should I introduce her? First off, Chevres is the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. It's a สวัสดีค่ะ Fontaine คุณมิโอ organization that handles all sorts of เลื่อน difficult ฮะ cases เลื่อนหมด and ทุกอย่างเลย dangerous criminals. ไปกินข้าวมานะ ก็เลย She เลื่อน doesn't like to appear in public without good cause, so เพิ่งกิน if ข้าว you เสร็จ happen to run ไม่ into เท่าไหร่ her, เองอะ it's likely that you're in some sort of trouble. But as long as you're a law-abiding citizen, there's no need to worry. Chevres is actually really easy to get along with outside of work. Oh, Feastos are just the best snack. They're easy to carry with you and go with so many sauces. น้องชื่ออะไร น้องชื่อเชฟหรือเปล่าน้องชื่ออะไรวะ งงเมื่อกี้ก็พิมพ์ไม่ทัน Hands where I can see them. What? That was so fire. And I am not just talking about her skills. Oh my gosh, look at her เป็นหอก idle ใช่ไหม animation. ซึ่งอีน่าจะเป็น love that ปืน she นะ loves snacks. That ไม่ได้ดู is อันติ so ไม่ใช่ She's ไหม a girl's girl, and she gets it. Yeah, she gets it. She really does. She's not exactly what you'd expect from the captain of the special patrol, though, right? I guess that's kind of true. I mean, Chevres' work as a captain can be really stressful. I mean, I can't blame the girl for indulging every once in a while to relieve some stress. She even adjusts her training regimen to make up for her snacking habits. มันเลือดแปลก She trains more than any other member of the Special Patrol. Her platoon really admires her for that. Wow. Okay, she's got some willpower. That is awesome. She's really admirable. The Special Patrol prioritizes combat ability above all else, so the organization often attracts some eccentric personalities. Okay. Yeah. The Special Patrol used to have problems with insubordination, but ever since Chevres took control, everyone has fallen into line, which does not surprise me at all. She commands respect among her peers, and she's a formidable fighter, and she leads by example. Though she demands excellence from her platoon, she holds herself to even higher standards. She always tries to be an example for others to follow, whether it's investigating cases or in marksmanship practice. And it looks like a lot of her น้อง skills ถือ involve เป็นอะไร using อ่ะ a musket. She must be a pretty good shot. For ๆ sure. นักแม่นปืน Chevres and her musket are basically partners in crime. They're inseparable. She definitely knows her way around a firearm.
Chevres uses her musket to fire at opponents during her elemental skill. ปืนคาบ For ศิ a ลา period of time after unleashing her elemental skill, Chevres will continuously restore HP to the active character on the field. During her elemental burst, Chevres fires an explosive grenade with her musket, which will split into secondary explosive shells upon impact. Haha, impact. Whoa. Wait, I noticed that อันนี้ Chevres ส has กิล E bullet-like markings around her during combat. Can she shoot a special type of สกิล ammo? E เหมือนลูกซองเลยอะเอ้ยจริงๆก็เป็นลูกซองวะ Overcharged ball when a nearby ถ้าส party กิลอัน member ติย่อ triggers ลง the เนาะ overloaded reaction. Holding Chevres' elemental skill will consume this special ammo to unleash an even more powerful pyro attack that covers a เห็น larger เป็นค่าไฟ AoE. This attack will also grant an attack buff to all pyro and อัน electro นี้คือกระสุน characters เหรอ in หรือ the ส party. แต็กวะน่ะ Okay, so that's where the name Overcharged Ball comes from. Uh-huh. Chevres actually came up with the name herself. เฮ้ย ถ้า E ได้รัวๆ The นี่คือ protagonist believed เวิร์ก that เลยนะ names สวัสดีค่ะ held a คุณ lot of เซอร์เคิล power. If you give something a cool sounding name, then you've given yourself an advantage over your enemies. That kind of logic resonated with her, I guess. Well, ปล่อยนกแล้วก็ guess she ยิง has a point. Oh, I should ยิง also โอเวอร์โหลด mention โอเวอร์ what โหลด happens เรื่อย if ๆ Chevres โอ้ is โห paired with all เท่เลย pyro and electro characters. แต่จากลักษณะน่าจะ If the ทำไม่ party ได้ contains at least one character of either type, then triggering the overloaded reaction will cause an opponent's pyro and electro resistances to decrease. Okay, so it seems like Chevres could really shine in an overload สลับ team มาเป็น But I โย also อิ did มิ notice ยะ that Chevres isn't คอมโบ solely เดียว limited ตุย to a musket. ได้ยิง She ที also เดียว uses the pole arm in สวัส combat. ดีค่ะคุณโมเดล Honestly, if I were a criminal, I feel like I'd be pretty nervous if she came โอ้ after นี่ me. แหละ For sure. Most people who have something to hide avoid her like their lives depend on it. And maybe it does. In all seriousness, though, that's why Chevres trains so hard. She has to be able to catch a wide variety of cunning criminals who try to evade her at all ไม่ได้อ่าน costs. เลยว่าเขา So when Chevres is in your party, stamina consumption from sprinting is decreased. Oh, I Bin- love that. These two new characters are great. Both of them would be great leads in our commercial. I don't know, it's so hard to choose. อยู่ตู้เดียวกับไรเดนใช่ไหม I will make this even harder for you. ก็ไม่ได้กด We're อ่ะ about to ทั้ง take โย a look ทั้ง at ไรเดน what มีหมด event เลยไม่ wishes เอา that travelers can look เฮ้ย forward to in แต่ version ถ้าเราไม่คิดที่ 4.3. จะกดอะไรเราเอาไรเดน For C2 the มาก็ lead ได้นี่ role ห of ว่า our commercial is about to get even น่าสน bigger. ใจนะ Oh my gosh. กดตู้ไรเดน C2 เอ้ย In the first เราพูด half ซี of ซั่น version 2 อะไรเนี่ย 4.3, หมายถึงเอาไร travelers เดน can look C2 forward to อ่ะ event wishes ก็ for เวิร์กอยู่นะ Navia and Ayaka. A new 5-star claymore, Verdict, will ดา also บ be ใหญ่ featured in the weapon event wish. In the second half of version 4.3, ของน้องเป็นปื we'll น have ศิลาฮะ returning event wishes from the Raiden Shogun and Yoimiya. โอ้ไม่อยู่ใน During ลูก this ซองอีก time, โอเค โอ Chevres เค will also receive วิ a ธีใช้ huge คล้ายสไน drop ไง rate boost. โอเค Be ค่ะ sure to check them out if you're interested. That's awesome. Travelers can also look forward น้องเป็น to สีดาว two ที่ไม่ใช่ new สีดาว artifacts ทำไม in อ่ะคุณไอ version 4.3. Songs of Days Past and Nighttime โอ้โห Whispers in อัน the ใหม่อีกแล้ว Woods. Be sure to keep an eye on future announcements to learn more about them. This seems like the perfect time for our first break. We've shared a ton of information so far, and I bet travelers could use some time to digest it all. แต่ว่าสวยว่าเหมือนปีกผีเสื้อเลยอ่ะอันนั้นอะ Definitely. Let's take a break while we take a look at the second group of redemption codes. The version 4.3 special program is brought to you by Chiyoria Boutique and will return shortly. จริงๆถ้าสมมติเราแต่จริงๆเราสามารถเก็บไปให้นาเวียได้เฮ้ยแต่จริงๆไอ้แก๊งหลี่เย่กับไอ้นั่นที่ลืมออกมายังไม่หลุดออกมาเลยนะเรารอเก็บไว้แก๊งนั้นดีกว่ามั้งอย่าเพิ่งกดเลยเมื่อไรเนี่ยเราก็จริงๆไม่ค่อยได้ใช้อะไรนาเวีย DPS หินไม่อะเราไม่ได้กดนาเวียอยู่แล้วไม่สนเราพูดผิดเราจะอุ้ยเขาจะมีองครักษ์คนใหม่เรียกองครักษ์ด้วยไอ้นี่เราไปกดใครวะคอรีนถ้าอยากได้คอรีนแต่คิด Welcome back, ก่อน everyone. So, we've เพื่อ thoroughly discussed อุ้ย our casting สี options. ดาวคอสีดาวอันใหม่เหรออีเวนต์ But the content of the commercial is ดับ also ใหญ่ important, right? โอ้ดับอย่าลิ้นเอามาให้นาเวียแน่นอน If แหละ we're จากลักษ making a ณะ commercial for Chiyoria Boutique, then how about we include แต่ออฟก็อาจจะใช้ไม่ได้ footage of Chiori? Yay! Chiori is actually going to appear in the event for version 4.3. While the travelers have been able to see her store in the court of Fontaine, we'll finally get to meet her in person.
Yes, I know. Travelers can also look forward to meeting Ayaka and Ayato in Fontaine. Chiori suggested that they should stop by. พวกอายากะอายาโตะ So cool. Hey, this is actually the perfect Ayaka, time for a Ayato. word from our sponsor. คุณหนูคุณชายเนาะเฮ้ยอย่างนี้เจอโทรมาไหมเนี่ยไม่เจอแน่เลยอ่ะเขาไม่เห็นในทีวี Most influential fashion in Fontaine. ไอ้น้องคนข้างหลังนั้นคือทำอะไรวะน่ะ That is right. ผู้ช่วยผู้กำกับหรือเปล่า Chiori is acquainted with the Kamisato siblings because she's also from Inazuma. She actually introduced Ayaka and Ayato to Xavier and recommended that they make the trip to Fontaine for the Fontanalia Film Festival. So exciting! Will you tell us more about the ชิลิ Fontanalia เหรอ Film Festival? ชิลิ The Chili. Fontanalia Festival Chili. was established to commemorate the อุ้ย legendary ชื่ออะไรวะ Loch Ness. According to the myths, they went on a quest to search for the Oceanids and eventually welcomed the คือน้องแนะน Hydra of Nigeria to ำอายากะอายาโตะใช่ไหม It's one of the most important festivals in Fontaine, like what the Windbloom Festival is to Mondstadt and Lantern Rite is to Liyue. Ah, so exciting! ขอบคุณ The สำหรับ Fontaine Film follower นะ Association proposed the Fontanalia Film Festival earlier this year, and during this time, the อ๋อ public แล้วไม่ may เปิด submit น่ะ films อะไรเนี่ย for evaluation. น้องคนข้างหลังนั่นไง Entry with the highest score will be given the Farina Award by the association. อ๋อชื่อชิโอริใช่ไหม Farina working with Ayaka and the others เห็น here. แวบไปแวบมา So wait, อ่านไม่เข้าใจสักที does this mean that ภาษาไทย there's a เนี่ย chance that Farina might win the Farina Award? Okay, now I'm intrigued. Well, I'm sorry, but I'm gonna have to leave you in suspense. If travelers are curious about what Ayaka and the others are doing in Fontaine, or how Farina fared, you'll just have to play the event when the new version becomes available. So Ah, we know okay. that several friends from Inazuma will be in Fontaine for the Fontanalia Film Festival, but travelers หลาย have คน so แสดงว่าไม่ใช่ much แค่ more to สอง be คน excited about. Travelers will also have the opportunity to participate in a variety of activity booths during the เขายังไม่ได้ festival. นั่ง Each one will have a different แนะ theme. นำกิจกรรมเนอะ So cool. The first activity booth ยิง is ส the กัดกั้นระยะไกล 1000 pace interdiction arc minute sharpshooting zone. In this activity, travelers will use the special security and surveillance patrol simulation device to practice targeting and ส shooting. นายจริง Yep. โอ้โห Special patrol จะไม่ wanted ก the ดจริงเหรอ public เรา to experience how fun target practice can เฮ้ย be. แต่เล่นกิจกรรม The ก็สนุก second พอแล้วไม่ activity ต้องไปกด booth น้องหรอก is called Trick Sorry. Shots, Tricky Lights. In this activity, travelers will use the กิจกรรมต่อ studio's สู้ special lighting effects to film a fight scene. อ่า Take advantage of มี the ช่วง buffs ฟิล์มด้วย brought about by the special lighting effects to defeat an endless stream of opponents and obtain a higher score. So cool. Those special lighting effects are really giving off old movie vibes. Navia's movements are also super smooth. It's all so atmospheric. สแต็ก for sure. นาเวีย But not everyone is enjoying ถ้า the เก็บ fun ส and แต็ก games. ครบแล้วอันติ Travelers จะอยู่ will นาน meet หรือ a เปล่าวะ contract น่ะ employee at the third activity. ตอนอันนั้นก็ไม่ได้ She อ่าน needs ซะ some ด้วย help with her demanding client. During the activity Extreme Drive, travelers will help her test out stabilization mecha balls. Look at how the traveler chases up after that. those stabilization mecha balls. Okay, I bet that contract employee can relate since she's being chased down by that client. Totally. Stabilization mecha balls seem pretty ordinary, but they're actually very agile. They'll automatically Ôi, nó avoid là all quả. testers by moving in the opposite direction of your movement. You can find jump boosters around the testing grounds. Travelers can use them to jump higher and further, which is perfect for quickly traversing to the other side of a ตอน stabilization. ได้เข้าสักที Travelers in co-op matches will have to find a way to herd as many stabilization mecha balls into their target area as possible within the time limit. The more mecha balls that end up in your area, the more points you'll earn. The fourth activity booth is ร่างหัว called คม Into the Frame. In this อย่ามาพูด activity, ให้ฟังโอเค travelers ฮะ will get to shoot their own scenes by experimenting with different camera positions and Hello. narration techniques. Cool, we get to make a movie. That's awesome. Yeah. Travelers might remember Ui, helping out Xavier with some increíble. filmmaking back in Inazuma, but this seems more professional. Wait, maybe this can be the inspiration for our commercial. Oh. Now that I think about it, a Fontainian man went to Inazuma to shoot a film. I guess Oh, it's very international travel can be a source of artistic inspiration. That must have also been true in Chiori's case, since sheนี่ไง opened Chiori จริงด้วย Chiori's ว่ะ boutique in Fontaine. Ooh, that could be a strong theme for our commercial. Actually, Ayaka and Ayato aren't the only Inazumans traveling abroad in version 4.3. Kuki Shinobu just arrived in Liyue for her class reunion. Yeah, and Ito decided to tag along as the boss of the Arataki gang. And he brought his Onikabuto with him. I think he plans to train his beetles for battle. Wow. Yeah. The Arataki Blazing Armor Beetle Battle Boot Camp.
That name is เป็น definitely กิจกรรม very เล็กแน่เลยอะ Right, for sure. And there was also a beetle battle event in version 3.4, right? Beetle battled against a super powerful beetle battler. I believe his name was Grandmaster Hanakado? Yep. Grandmaster Hanakado made an impressive showing during the last Beetle Battle event. This time, he's made the trip to Liyue with Ito. It seems like the two of them have met a mysterious Oh. new Beetle Battle Master. เป็นเอเธอร์กับไฟมอนหรือเปล่า Tell us. I'm sorry, I can't give that away. Travelers will have to discover their identity during the event. Aside from meeting this mysterious new Beetle Battle Master, travelers can also look forward to new ways to battle. While the movement and charge อันนี้ mechanics แข่ง remain ใน unchanged from the Fontaine original เหรอ event, ไม่ travelers can น่า now ใช่ also instruct อุ้ย Onikabuto to แข่ง use ที่หลี่เย่เหรอ Guard, defend against electro ใช่ไหม bullet and jet stream attacks. หรือไม่ใช่วะ Make use of the ไม่ใช่หรอก movement, ไม่ใช่หรอก charge, เรามโน and ไปเอง guard ไม่น่าใช่ strategies to topple your opponents no matter what ตรงไหน they วะ throw น่ะ at you. อาจจะเป็น Master ที่ then, เดิมละมั้ง You'll be ready to tackle the ultimate ใช่ปะวะ trial of the strong. Ooh, trial of the strong. Travelers can look forward to encountering an old friend in the Fontainian อุ้ย countryside. That's right, อุ้ย Owen came to สีฟ้าของ Fontaine and Fontaine สวย brought ว่ะ his treasure map and treasure-seeking เรามี Sealy สีอะไร along สี with ชม him. พูกับสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ Our mini อยากได้ Sealy สี friend ฟ้า is ฟอนเท back. นะ Cute. Travelers can help restore the Sealy's vitality จำได้ว่าตัว by เองมีสี absorbing ชมพู energy from the locations ต้องงั้น that are จำไม่ได้ marked จ on ริง Ullman's treasure map. In อุ้ย return, คนน่ารัก the เลยว่า Sealy มี will หู guide กระต่าย us to the ด้วย locations of buried treasure. เหมือนไอ After เนี้ยเลย collecting ancient iron เหมือนกระต่าย coins ทะเล during อ่ะ this event, you can exchange them for various rewards, including a mini Sealy in your preferred color. Ooh. Okay, so in the event preview, it looked เอาจริงๆ some ตัว of อื่น the ก็มีหูกระ treasures ต่ายแต่แรกแล้วเหรอ underwater, but when I first arrived in Fontaine, ไม่เคยสังเกต I discovered that Sealy couldn't ลืมไปแล้วว่า follow me underwater. Is ว่านี้ this treasure-seeking Sealy different? That is very observant of you. Oh, thank you, thank you. ไม่ได้ In แสดงว่าไม่ได้ this ใช้มานาน iteration จนลืม of ไป the แล้ว Lost มีหู Riches event, a new mini Sealy named Brilliance will be available. This new mini Sealy can travel underwater. Amazing. รอบนี้ Treasure isn't the เออ only หลี่ thing เย่ that ใช่ไหม you'll แสดงว่าเรา discover in จำได้ Fontaine's ไอ้มันเป็นไอ้ตรง countryside. ไอ้ You นั่น might อะ also come across a ตรงที่มี mysterious domain guarded by a unique หุ่นยนต์ sword 4 ตัว master ปะ searches 4 for ตัว the หรือ meaning 3 of ตัว battle. ตรงนั้น During อะ the dance เราคิดว่า of ตรงนั้นนะ Resolute Will, travelers will get the chance to participate in อะไร combat คือกระต่าย challenges. ทะเล ไป Each เซิร์ชดิ challenge stage will contain 2 rounds. เซิร์ช Travelers เลย must เซิร์ชเลย select their party compositions before the challenge starts. One of your chosen characters must be used in both rounds, but no other เรียกก character ระต่าย can be น้ำหรือกระต่าย repeated. ทะเลไม่รู้ไม่แน่ใจ After you complete a blade dance objective during a challenge, you will obtain a heightened verve buff. Defeating opponents while heightened verve is active will grant you more points. And another old friend is Okay, returning แล้วก็ in กด version อันติ 4.3. That's right, it's Leben! Yay! ลีเบนกลับมาแน่ And if Lieben is around, then that must ลี mean เบ you'll น have a จะมา chance ส to ปอย trade a อะไร bunch คะ of ลี items เบ for น Primo gems again. Ooh, exciting! Okay, so it looks like Lieben isn't the only old friend we'll be reunited with in version 4.3. Several familiar faces will be joining the Genius Invocation TCG. After Ui. this update, travelers will have the ซิ opportunity ยอ to ร่า meet อย่างนั้นเหรอ characters around Fontaine. A new Fontaine-themed table customization will also be available. Ah, I'm so Ui. excited to see players challenge some nosy. โอ้ยไปดูเอลกับเมลูซิน Travelers can look forward to the addition of several new cards, including 6 new character cards, plus 5 new monster cards, such as Dvalin, Signora, and Ajdaha, will be obtainable from the corresponding tavern อ๋อ challenges. ซิยอร่าเป็นบอส But that's not all. The Forge Realms Temper event will also be making a reappearance, and there will be an update to the heated battle mode. Be on the lookout for future announcements. There's TCG content to look forward to outside ไม่ the ได้ game เล่น as นานเลยอะ well. การ์ด The อะ Genius Invocation TCG Asia เฮ้ยน่ารักจัง Invitational will วะ officially begin in โอ้ย January 2024. คาซึฮะจับแมวอ่ะดูดิ Travelers can look forward to some friendly competition between เขา 6 ซื้อหา of อุ้ม the แมวอยู่ top อ่ะน่า TCG รัก players มาก all across Asia. I heard they're some of the best in the region. So cool. Be อัน sure นี้ to มากับ follow คุณห the นู Astro มาดูเอล Carnival ถึง X or Twitter account to stay up to date on the latest news about มาดู this เอลถึง epic มาสับ showdown. Oh my gosh, this is all so exciting! Well, hang on to that feeling, because we're taking a short break to look at the next group of redemption codes. We'll be back to sharing more exciting information about version 4.3 in just a moment. Yay! ถ้าสมมุติว่าถือกระต่าย เอ้ย ไม่ใช่
แมวสีอื่นผิดไหมแปะ B Q 9 C M อันนี้คือจบแล้วใช่ปะเนี่ยหาเจอไหมคุณเดลกระต่ายทะเลโฆษณาWelcome back, travelers! We've introduced a lot of content, and we've gotten a ton of inspiration for our commercial. Honestly, our promotion is definitely shaping up. Totally. But before we reveal our new idea, let's dive into the system optimizations that the project team has prepared for version 4.3. Okay, first we have some artifact-related optimizations to introduce. With an ever-increasing amount of artifact sets to choose from, many travelers may have been hoping for a better and quicker way to filter and locate desired artifacts. After the version 4.3 update, travelers can check out artifact set recommendations for a given character to see what artifact sets active players have been choosing for that character recently. That's cool. In addition, an automatic locking function has been added. Now, อ๋อ when ก็ filtering ไม่ได้ artifacts จัด in เซตอยู่ดี inventory, ใช่ไหม you can lock the artifacts that แต่ fit เป็น your ไอ้ filter นี่ specifications อุ้ย in batches. With the จัดเซต automatic เหรอ locking function, newly ก็ใช่อัต acquired โนมัติ artifacts that fit your locking criteria will automatically be locked when added to your inventory. อ๋อ Oh, that's โอ awesome. เค Travelers can อันนี้ have ไม่ up น่า to ใช้หร 2 อก preset เราน่าจะล็อก auto-lock เอง plans for each artifact set. Travelers can choose their own or follow the หรือเปล่าวะ recommended settings summarized for active player data. Since it may take some time to collect the necessary statistics, new artifact sets will not feature recommended locking settings immediately. Okay. Yes. Of course, if you can lock artifacts in batches, you can unlock them in batches as well. Travelers can look forward to both of those features in the new update. That's not all though. What? Travelers will be able to sort artifacts by 3 different attributes. Plus, the artifact enhancement screen will allow ต้องรอ travelers to add a เข้า greater amount of ถึงจะ enhancement รู้ว่า materials at มัน once. ใช้ยังไงกันแน่ An enhancement limit feature will also be available. Hopefully, these อุ้ย optimizations will not only make อันนี้ artifacts คืออะไร easier to find, but also quicker to ยิ่ง level. เพิ่มไม่ได้ด้วย Be on the lookout for future announcements to learn ไม่ more. ทัน The project team is always working hard to address your survey feedback. So, travelers should look forward to further artifact-related optimizations in future version updates. Improvements to equipping artifacts and other artifact-related optimizations are all in the works. In addition, the project team has made adjustments to provide smoother โอ้ย ascension and enhancement experiences สัก for ที travelers. สัก When ที you level up a character, enhance an ฉันทุก artifact, ทรมานใจ or enhance a weapon, มาเนิ่น you no นาน longer สัก have ที to นะ click so many pop-up windows. Oh, that's awesome. ควรจะมีตั้งแต่ปีแรก If you want แต่ก็ to ไม่ start มี materials to level artifacts, the whole ส่งไป process เถอะเป็น is slow, 10-20 รอบ especially with pop-up เพิ่ง windows. จะมี Totally. โอ้ย This new optimization อันนี้โคตรดีเลย reduces the ไม่ต้องมา amount เลื่อน of ทีละ pop-up ขั้น windows แล้ว that we have to click through. So travelers can look forward to a much smoother enhancement and leveling process. The จริง next ๆ ตอนนี้แยกออฟ optimization มันก็มี made it easier มันก็ to มีอยู่แล้ว repeat นะ domain challenges. Previously, travelers who tried to continue domain challenges would be sent to the entrance of the domain. This meant อัน they นี้ would คือ have นัก to เดิน run ทาง all พยา the น way to the center to start the challenge. But after this update, travelers who หลัง choose จาก to อัปเดต continue in a domain challenge will load right next to the area where you actually อ๋อ start จะปรากฏตัวตรง fighting, กุญแจเลย which is โอเค amazing. So happy farming, everyone! นี่นี่เขาอธิบายทีละอัน This should make it way easier for players to farm artifacts for Navia. Yeah, definitely. ขายตัวละคร In addition, version 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. เชื่อคือที่ Archon Quest Chapter 2 Act 4, In the Depths, An Unexpected Reunion, takes place in the underground mines of the chasm. In the past, travelers had to complete the world quests, Chasm Spelunkers, and the Heavenly Stones debris before being able to proceed อ๋อ to อัน the นี้ Archon สำหรับพวก Quest. ที่ In this update, travelers no longer Ani. need to complete those ด two อง world เควส quests. สวัสดีค่ะ Instead, คุณทองขาว travelers can speak directly to the miner who issued the commission to unlock a teleport waypoint. Oh. It will take them to the corresponding area พาไปยังพื้น and ที่ automatically trigger the next steps of the Archon quest. Oh, that's amazing. Yeah. This will hopefully make it easier for travelers to quickly progress through Archon quests. So cool. So that'll make it Aw. significantly easier for new or lapsed
access the archon. มันจะมีเควสไอ้นี่ใช่ไหม Sweet intertwined เควส fates ของนา as ฮิดะ fast as ปะ possible. ที่ต้องไปที่เมือง Definitely. เฮ้ยหรือเปล่าวะ Also, one-click expeditions will be available starting in version 4.3. This will allow travelers to claim expedition rewards and repeat expeditions โอ with a เค single กดอย่างนี้ click. ได้เลย Travelers will also be able to claim processed ingredients and forged items with a single click. Oh, sweet. That's gonna make it easier to collect rewards from Catherine. Definitely. There's also a ton of other quality of life improvements in this update. For example, optimizations have been made to enemy tracking with the Adventure Handbook and character selection logic during crafting and forging. In addition, when performing mystic offerings, travelers will now be able to add artifacts in batches. There's a lot to look forward to, so be sure to check future announcements for more information. Okay, moving on from optimizations, a new Fontaine-style realm layout will be added to the Serenity Spot. Simply purchase the corresponding items from Tubby to unlock it. เฮ้ย Aquarium. I know, right? Travelers can use ocean currents to travel between the islands in this layout. Some islands even have สร้างบ้าน ponds ใน that น้ำเหรอ travelers can use to keep fish. It looks like a cool underwater kingdom. It's just so pretty. Yeah. And เขา they'll จะ be ให้เรา even สร้างไหม prettier once travelers have the chance to make them their own. I'm so excited to see what everyone's gonna come up with. Especially my friend's teapots. You just want to copy their designs, don't you? โอ้อย่างเฉยเขาไม่แบบสร้างให้เราดูหน่อยเหรอว่าจะมีอะไรมั่ง I have another piece of super exciting news to share with everyone. Okay, I know, right? The annual Genshin Impact online concert, Melodies of an Endless Journey, is coming soon! Yay! I มัว heard แต่มอง this แบนเนอ year's ร์ไม่หมด concert is going to คอนเสิร์ตใน celebrate ปีนี้ Genshin's classic melodies in an รูปแบบใหม่ entirely new way. Let's take a sneak peek at some of the amazing moments that this concert has in store. เปิดประตู เดี๋ยวนี้นะ เอ้ยนั่นแหละเอ้ย เปลี่ยนดิเอามานั่งในอันนี้กีสกรีน แล้วทำเสียงเหมือนตอนกลางคืนด้วยนะ มีความจัดแสงให้เงาส่องเหมือนส่องลงมาจากพระจันทร์จริงอะ่ะเฮ้ย น่ารักว่ะ เราชอบความแบบขยับอะไรแบบนี้มากเลย The 2023 Genshin concert held in Shanghai จัด last ที่เซี่ยงไฮ้ September เดือน will กัน also be ยา online ที่ผ่าน soon, มา so stay tuned, เป็น travelers. ออนไลน์เหรอ Whoa, so we have 2 online concerts to look forward to? Yep. Further details will be announced across Genshin Impact's official social media accounts, so be on the lookout for more information. At the end of version 4.3, travelers can also look forward to the release of the 4th Genshin Impact character OST album, Stellar Moments Volume 4. The album will feature 26 character songs created by the Hoyo Mix team. Wait, we're finally getting I'll Hate Them and Wanderers OSTs! Yeah, and Farina's song too. Her song All the World's a Stage has already been getting a ton of love. Oh, that's awesome. มีเพลงอุ้ยเราชอบอันนี้จัง เอเธอร์ไปมอนลูมีน่ะ มันดีอ่ะ มันดี Okay, well, that's all the new information we have to share about the update. So, I guess that means it's time for the version 4.3 special program to come to a close. Aww. But Don't we walk haven't around even come here. up with a plan for our Chioria Boutique commercial. Actually, we've already finished shooting it. You're right. The special program was a pretty good commercial. I'm certainly not going to forget the name Chioria Boutique after this. Totally. Oh my gosh, we really did cover a lot of important information today. For sure. The most important part is our final word from our sponsor, เป็นแพทที่ชิลเนาะ Boutique. เหมือนจะคอยทำกิจกรรมอย่างเดียว I'm just kidding. แสดงว่ามันเป็นแพทที่เราว่างสินะ I just wanted to let everyone know that I'm so excited to be a part of Genshin Impact. เรา and ก็ I อาจจะมี cannot อะไร wait for ทำ all เลย of you to meet Shepard. Totally. ต้องไปอันนี้เลย I ปะ feel exactly the
ต้องไปล้างดาว Navia ล้างดาว in ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลย action. And also, can't wait for little swimming. อยากว่ายน้ำกับซีรีตัวจิ๋ว So cute. And I think the new mini games are really fun, especially the one where we get to make like a little movie. Yes. Well, I'm just so glad that the three of us have been able to do this special program together. This has been so much ดู fun. มีนคือดูเหงามาก And ยืนอยู่คนเดียว all we have for the version 4.3 special program. I hope that everyone's looking forward to experiencing all this exciting new content for themselves. Be sure to check it out when the update goes live. กิจกรรมไม่น่าจะมีรออะไรพิเศษเนาะเราว่ากิจกรรมนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่เน้นความบันเทิงอย่างเดียวว้าวอันนี้คือเอ็กกับมิวเซียมเหรอทุกคนใช่ไหมมันเขียนว่ามิวเซียมปะอันนั้นอะโอ้ชุดนี้มันชุดที่ยักษ์หินเป็นคนตัดให้วะเอ้าจบแล้วชุดนี้ยักษ์หินตัดให้วะเฮ้ยมันเกินเลยวะเนี่ย Camera operator. Not ดีมีโออันนี้เหรอ camera operator. That can be a แต่กล้อง pretty นี่คืองานที่ technical ต้องใช้ job. เทคนิคขั้นสู Are ง you really up to it? ทำได้จริงเหรอดูดิเราถ่ายอะไรไม่รู้โยกเยกไปหมดเลย Wait, you put no thought into มุ finding ม a good ถ่าย camera ดูหลุ angle. ดโฟ And กัส the บุคคลไม่อยู่ characters weren't in ไม่ the อยู่ในเฟรม shots. ด้วยซ้ Pen, positions, everyone. ำนักแสดงประจำตำแหน่ง I am Navia, the president, leader, commander-in-chief, executive director, and boss of Spina di เขา Rosula. เป็นพรีเซนเตอร์มิวเซียมแล้วเหรอเนี่ยปู่อ่ะ Hey there! เฮ้ยคือดีอ่ะชอบที่แบบว่ารัฐบาลเขาเอาไปเอาไปใช้งานอ่ะดังแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย Fire! หรือมันเป็นมิวเซียมที่เกมเป็นคนจัดอะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเป็นวัตถุโบราณนะ Cameras will start น่าจะเป็น rolling มิว as เซียม soon ของ as the รั set ฐบาล is หรือเปล่า ready. Whoa, Arena's really kicking things into gear as the director. ผู้ Props กับที่ and มีภาษา lighting จ set ริ the ง scene. Actors can get their makeup done. Extras go over your positions. แน่นอน Camera ready. Get the clapperboard. ชิโอริ Actors to ไม่เมื่อ your กี้ชิโอริเป็นอะไรอะ positions. อาร์ตไดเรกอาร์ตไดเรกคืออะไรวะหมายถึงอ๋อนี่ไงทำพ็อปเหรออาร์ตไดเรกคือทำพ็อปใช่ไหมจัดแสงแต่เรารู้ว่าเป็นเบื้องหลังอะแต่เราไม่รู้ว่าคือ Camera ready. Get the clapperboard. Actors to your โปรดิวเหรออ๋อผู้คุมบทเนี่ยอันนี้อันนี้พ็อปมินิเจอร์จัดไฟ actors can get their makeup done. Extras. อันนี้คืออะไรอะมิวเซียมมันน่าจะเป็นของรัฐบาลแขกรับเชิญดาราพิเศษเหรอดารารับเชิญ Let's go over your positions. Camera ready. อาร์ตไดนี่ โอ้ทับศัพท์อีก อาร์ตไดคือดูแลเรื่องอะไรวะ ภาพรวม Get the ของงานเนี่ยเหรอ clapperboard. Actors to your position. Lights. Camera. Action. Enough, villain. หุ Pay บ for ปา the ก death of ไอ้ our เจ้าชั่ว mother. ช้า You're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? Your crimes are evident. แกไม่มีสิทธิ์โต้แย้งอ๋อไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์โต้เอ้ยไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์โต้ผู้กำกับสิน Weapons. อาร์ตไดคือผู้กำกับสินหมายถึงอะไรอ่ะ Justice will prevail. ส่วนใหญ่อาร์ตไดเขาทำอะไรหรอ Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. We'll move on to the next scene. หรือว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอะ Really อาร์ตได think you'd ส่วนใหญ่ get อะ away? Chevres. You can keep your Mora. เก็บเงินของ and แก you ไป can สำ go เร็จ to ได้แล้ว hell. เอ้าไม่ใช่นาเวียเอ้ยไม่ใช่คอรีนนี่หว่า
That was แต่เป็นไอ้ beyond นี่ mesmerizing. Let's make a film น้อง that'll เชฟ make some serious waves. in น้องเชฟ Fontaine. ยิงโยอิมิยะ Ah, เมื่อกี้ not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. อันนี้น่ารัก เฮ้ย เป็นมือปืนว่ะ อุ้ยอาร์ตนี้เข้ากับสไตล์ของฟอนเทนมากเลยอะเนี่ยไอภาพอาร์ตอย่างเงี้ย เรื่องบทพูดเหรอ จัดแสงสีเสียงอันนี้เข้าได้เรียบอันนี้ อ๋อ เปลี่ยนเป็นมหาในนี้แทนนะ ก็เหมาะอยู่นะ ปกติเราจะหาทะเลบนบก โอ้ย หาสมบัติบนบก ดูนะภาพรวมของเวที โอเคฮะ เราชอบไอ้ขนนกผีเสื้อมากเลยอะอ้าวสรุปคือขนนกผีเสื้อ อันนี้อะเหรอ อันเนี้ย1 วันที่ผ่านมาเนี่ยเหรอ ที่เขาชอบโปรโมทอันนี้ปะเปลือกไข่แกะสลักเปลือกไข่นกกระทาเนี่ยเลย ไข่นกกระทาอะไรไข่นกกระจอกเทศโอ้โหเรียกซะเสียเลย 提笔纵横，刻画入微，游刃宝可，雕镂繁华。โหแกะ3 อันเลยว่ะ刻刀偏 อุ้ย 先起 มี 舞， หลายไซส์ด้วย 迷人的艺术 แสดงมีหลายนกสินะ 正在蛋壳表面上演，线条婉转，刻痕细腻，这是精湛的民间艺术——蛋雕。西方有复活节彩蛋，中国有送红鸡蛋的习俗。比蛋壳彩绘更讲究的是蛋壳 อุ้ย 雕 ไข่ไก่เขาก็แกะได้ 春秋时期哦可以就有讲关于蛋雕的文字记载。蛋雕古称雕卵、漏鸡子，传承至 เรียก 今 ซะแย่เลย 成为方寸之 เรียก 间 ผิด 雕梁画栋 จะ 的 พูด 手 ไข่นก 工 กระจอกเทศแต่ใจมันเป็นไข่นกกระทา 鸟蛋、鹅蛋、鸡蛋以及鹌鹑蛋这些 อ้าวเนี่ยไข่นกกระทาเขาก็แกะได้ 原材料获取呢是比较容 อุ้ย 易， สีดำคืออะไรอ่ะอุ้ยมีคือลูกเล็กกว่าไข่นกกระทาด้วย 没有像大家想象的那么容易，那么简单。 นี่ไข่สีเขียวแต่ 从业余爱好到全职 อุ้ยดู 身 อัน 的 อื่นอย่างหนาเลยอ่ะไข่ น่าจะเป็นพวกไข่แบบนกตัวใหญ่โคตรหนาเลย 依然坚定地行走在脆弱的蛋壳上，创作出梅兰竹菊、百鸟朝凤等视觉之作。确切来说，没有人完全是手把手教， เขามีวัฒนธรรมเยอะเนอะ 自己的琢磨 อุ้ย 琢磨了很久，还是 โอลิมปิกฤดูหนาว 一支铅笔， สวัสดีค่ะคุณอิงเซ 蒲德荣正常是 เด็กไปไหน 用寓意万物新生的蛋雕刻元神离 เป็น 人 ไข่เขา 间百态。蛋壳薄脆，可塑面 เอ้ 有 ย 限。为确保雕刻时蛋壳的稳定 ก็ 性， ทำหมดแหละ 先在画纸上起稿草图。 มันจะมีอีกอันหนึ่งใช่ไหมที่เป็นของฝรั่งเศส 和受力点 ของทางยุโรปอ่ะ 再把图样绘制在 ที่มันเป็นไข่เหมือนกันอ่ะ 蛋壳是 แต่อันนั้นไม่น่าใช่ไข่ 浑 จ 圆 ริง 立 ๆปะ 体的，不同于平 แต่มันเป็น 面上 แบ 的 บ 那个三天 กล่องหรืออะไรสักอย่างเป็นทรง 分 ไข่ 割 อะ 来刻画。 มันเราเคยมีอยู่นะแต่เราทำหายไปเลย 定标绘图 มันเป็น 经 แบบ 过反 มัน 复 เป็น 修 ของพวกยุโร 正 ป 后 อะ 正式雕刻。 แต่อันนั้นน่าจะมีขา 在2毫米厚的鸵鸟蛋壳 จะ 上 ไม่ใช่แบบ 复现 อันเนี้ย 愉悦的 มีขาเป็น4ขาหรือไม่ก็ขาเป็น3ขา 深浮雕和镂空技法。深浮雕 สวัสดี 是 ค่ะคุณอ้ำ 刻刀雕出凹凸起伏的图案，在灯光下蛋面凸起处显暗，凹陷位置亮灰相间，运用明暗关系呈现立体感。
鸡蛋每克1笔都有颜色的变化，但鸵鸟蛋只有纯白色，色泽单一，无法用颜色区分层次，只能靠深浮雕来凸显它的轮廓。璃月港口的景观错落有致，雕这刻里也后很好看也有所区分。近景略厚，中景稍薄，越远的景物淡面越薄，将透未透，薄如蝉翼，表现出群山和港口的距离。若是做到极致，即使不打灯，也能看出远中近。 สวัสดีค่ะคุณโลกิอุ้ยอีก10 นาทีเองเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราไปพักก่อนดีกว่า人物淡雕更为 โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ROV นะคะ ROV เดี๋ยวจะรันคิวให้นะเป็นแชทสลับกับไอ้นี่นะแชทสลับกับสมาชิกนะโอเคเปล่าใครที่ไม่ไปดูต่อ ROV ก็ฝันดีล่วงหน้านะคะโอเคบายบายฮะเดี๋ยวเจอกันที่ ROV นะคะอุ้ยกดผิดไปแล้วบายบายฮะ